Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah allazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima itsmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Wa qala rasulihil karim khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Wa qala al-mu'allif wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi wa asrarihi amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa furu'ihi wa usulihi wa ila jami' ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wash syuhada'i was salihin والصحابة والتابعين وتابع التابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين وجميع الملائكة المقربين خصوصا صحاب القدر الجيلاني والغزالي والأولياء التسعة في الجاوة والمفسرين والمحققين والمتصوفين والعارفين بالله رب العالمين خصوصا مؤلف هذا الكتاب كي حاجي أحمد نصر الله بن عبد الرحيم Syekh Ali As-Sabuni, Syekh Wabazah Sesat Ramadan Al-Buti wa ala alihim wa ashabihim wa zuriyatihim wa furrahim wa usurihim wa ghafarahum wa rahimahumullah ta'ala. Lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Langsung mawon, kalau nggak salah kitabnya halaman 79 As-Tsani. As-Tsani kang nomor pindho. Fa ingkila lan mongko lamun den takokaken kaifa hali kaya apa yakunu ana fil khamri ing dalem yakunu ana fil khamri ing dalem khamr apa manafi'un pira-pira manfaat ma'annaha sartane sak temene setuhune khamr iku tuzhibu ngilangaken al aqla ing akal wal malalan bondo. Di ayat itu qul fihima ismun kabirun wa manafi'un linnas. Katakanlah wahai Muhammad, fihima di dalam khamr lan maisir, ismun dosa besar, wa manafi'un dan manfaat. Maka jika ada yang tanya, bahasa ngeten, nek ono sing takon, khamr iku manfaate nang ndi? Padahal secara gamblang khamr itu loh menghilangkan akal dan menghabis-habiskan harta. Fal jawab, niki versinya pengarang kitab. Fal jawab mongko utawi jawabane iku annal murad sak temene kang den karepaken bil manafi'i kelawan pira-pira manfaat fil ayati ing dalem ayat qul fihi ma ismun kabiru wa manafi'u linnas iku al manafi'u al madiyatu. Ngapunten mungkin perlu dicoret atau diganti kalau di kitabnya an-nafi'u fil madiyati, tapi la'alla shawab lebih pasnya itu al-manafi'u al-madiyati, piro-piro manfaat kang bangsa materi. Allati kanu kang ana sapa wong jahiliyah
iku yastafidunahu ngalap faedah sapa orang jahiliyah, orang Arab, ha ing khamr min tijaratil khamri, saking perdagangan khamr. Kama yarbahuna koyok, perlu diganti juga di sini kama yarbahuna koyok oleh bati sapa wong jahiliyah minha saking khamr ar-ribha ing bati al-fahisya kang Allah. Lagi kama yarbahuna, begitu juga kama yarbahuna kaya oleh bati min warail maisiri ing saking burine perjudian. Jadi dilihat karena gabungan di sini judi dan khamr, maka secara gamblang, secara kasat mata, yo pasti titik temunya adalah keuntungan materi, keuntungan dalam hal jual beli bir. Maka kalau zamannya dulu tahun 1920 di Amerika ada yang namanya Al Capone, itu ngetop kaya gara-gara jual beli khamr. Sekarang khamr ada yang melegalkan, ganti narkoba dan sebagainya. Wa mimma lan iku setengah saking keterangan ya dulu kang nuduhaken ala annan naf'a ing atase sak temene manfaat iku madiyun kang bangsa materi. Innallaha ta'ala sak temene Gusti Allah Ta'ala iku korona bandingaken nyandingaken sapa Gusti Allah ing khamr bil maisiri kelawan judi. Karena disandingno, dibarengno dengan maisir, secara runtutan kemungkinan besar yang dimaksud manfaat di sini adalah manfaat fulus, materi. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir wala sakka lan ora ana keraguan annan naf'a ing sak temene manfaat fil maisiri ing dalem judi iku madiyun, pasti hubungannya dengan materi, hubungannya dengan uang. Haitsu yakunu sekiranya ono apa ribhun bati li ba'dil muqamirina maring sebagiane penjudi. Fakazalika mongko iku kaya mengkono ribhu li ba'dil muqamirin an atau anil khamri saking khamr, atau tepatnya fil khamri ing dalam khamar. Qala dawu sapa al-allamah al-Qurtubi, Imam Qurtubi, ammal manafi'u fil khamri, anapun pira-pira manfaat fil khamri ing dalam khamar, farib khut tijarati mongko iku bati perdagangan. Fa innahum mongko sak temene wong jahiliyah iku kanu ana sapa wong jahiliyah iku yajlibuna kulaan sapa wong jahiliyah ing khamr minasyami saking Syam biruhsin kelawan rega murah. Fayabiuna mongko dodol sapa wong jahiliyah ing khamr fil Hijaz ing dalam tanah Hijaz Jiddah Mekah Madinah biribhin kelawan untung. Wakanu lan ana sapa wong jahiliyah iku layarona ora ningali sapa wong jahiliyah al mumakasata ing tawar menawar fiha ing dalem khamr.
Dan itu mungkin di mana-mana sesuatu yang mempunyai tingkat kecanduan tinggi. Ketika terjadi perdagangan khamr, narkotika, dan ngapunten rodok nyerempet-nyerempet titik rokok, mempunyai kecanduan tinggi, itu nggak ada bahasa tawar menawar. Harganya semahal apapun. Misalnya kalau ini gara-gara cukainya naik, ada yang wah pasti wong gak gelem ngerokok. Enggak, tetap harga rokok naik tetap tumbas karena nilai kecanduannya tinggi. Begitu juga ini khamr zaman dulu. Kulaane di Syam karena awal mereka kenal khamr itu kan dari orang Romawi. Romawi itu khamrnya anggur. Orang elit, orang Eropa bawalah mereka mempunyai kota cabangnya itu di Syam, di Damaskus. Mereka terbiasa orang kaya-kaya kalau pesta minum khamr. Nah, orang Arab zaman itu kan orang desa, ngelihat bahwasanya orang Arab, orang Romawi yang ada di Syam itu hebat, elegan, ngombe khamr, pingin tiro. Maka mereka kulaan khamr dibawa ke dataran Arab, ke kota Mekah dan Madinah buat pesta. Sing sugih tuku khamr, regane larang gak peduli. Maka secara akal menurut Imam Qurtubi dan para ahli-ahli tafsir yang lain berpendapat pasti hubungannya dengan keuntungan jual beli perdagangan. Fayastari mongko tuku sapa talibul khamri, ini perlu direvisi mungkin, sapa talibul khamri wong kang golek khamr, al khamra ing khamr bitsamani kelawan rego al ghali kang larang. Haza utawi iki wau keterangan iku asohuma paling sohe barang kila kang dan ucapaken fi manafiha ing dalam pira-pira manfaate khamar. Bukan berarti tidak ada manfaat yang lain. Beberapa kali perbincangan misalnya tiang yang mempunyai suhu yang ekstrim, suhu dingin ekstrim, itu dalam tanda kutip wajib minum khamr. Daerah Rusia itu kalau tidak minum minumannya itu vodka, kalau tidak minum vodka itu darahnya membeku karena sangat dingin. Itu beberapa manfaat, tapi apakah itu bisa menjadikan halal ya beda lagi. Tapi ada beberapa manfaat, termasuk untuk manfaatnya orang kalau minum khamr darahnya terpacu lebih banyak dan sebagainya. Tapi mungkin karena ini orang-orang ahli fikih, ahli-ahli tafsir tidak bahas sedemikian jauh, karena lagi-lagi wau mergo di ayat ini disandingno dengan perjudian. Judi tidak pernah ada keuntungan selain keuntungan materi. Asalisu utawi petunjuk kang nomor 3, asmanu utawi kang paling berharga, wa aghla syai'in lan paling larang-larangi suwiji-wiji, fi insanin ing dalem menungso iku akluhu akali. Dalam tubuh manusia yang paling mahal niku nggih akale. Fa iza faqada mongko tatkalane ilang sapa al insanu, kehilangan apa al insanu menungso al akla ing akali, asbaha mongko dadi sapa insan iku kal hayawani kaya hewan.
Manusia nek kehilangan akal maka seperti hewan. Walihazalan iku krono iki harrama ngaramaken sapa Allah Gusti Allah al khamra ing khamr. Wasumyat lan den arani apa khamr ummal khabaitsa ing pokoke pira-pira kejelekan. Khamr itu dijuluki sebagai sumber kejahatan. Li'anna krana sak temene khamr iku sababun sebab fi kulli qabhin ing dalem saben-saben perkara kang elek. Rawang riwayataken sapa An-Nasa'i, Imam Nasa'i an Utsman saking Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Anau ing satemene Sayyidina Utsman iku kala dawuh sapa Sayyidina Utsman, ijtanibu ngedohana sira kabeh al khamra ing khamar. Fa inha mangko satemene khamar iku ummul khabaisi sumbere pira-pira kejahatan. Innahu satemene kelakuan iku kana ana sapa rajulun dhisik tau ana wong lanang miman saking wong kana kang ana sapa man qablakum iku qablakum sadurunge sira ing dalem sadurunge sira kabeh iku muta'abbidan ahli ibadah fa'alaqathu. Jadi Sayyidina Utsman ketika tentunya ini kemungkinan besar ketika beliau menjadi khalifah. Dawuh statementnya Sayyidina Utsman, jauhilah khamar. Dulu ini kenapa sepertinya yang kana qablakum ini hadis. Sayyidina Utsman mendapatkan cerita berdasarkan hadis, cuma menggunakan lafalnya Sayyidina Utsman, tidak lafal Sayyidina Ali, tidak lafalnya Nabi, tapi menggunakan lafalnya Sayyidina Utsman. Sudah disingkat. Iku muta'abidan, dulu ono wong ahli ibadah. Falaqathu mongko kemantil hu ing muta'ab ing man atau muta'abidan sapa imro'atun wong wadon ghawiyatun kang kalau di makna dhisik iku ghawiyatun itu kang pelacur, tetapi makna pleknya karena melihat teks ayat ini, teks hadis ini, bukan perempuan ini, bukan, kalau pelacur itu kan identik tiang wedok sing sadean. Tapi niki mboten. Ini orang perempuan cantik, keluarga kaya, cuma tidak bisa mengontrol nafsunya saking senengnya ambek santri ahli ibadah ini. Ghawiyatun kang mempunyai kecenderungan jelek. Terjemah pleknya, falaqathu moko kemantil alias cinta hatinya sop hu ing muta'abid sapa imro'atun wong wadon ghawiyatun kang napa centil, boleh lah. Apa sih wong wed, bahasa yang pas itu? Kalau centil kan dalam artian centil cuma ganjen atau ya kurang lebih gitulah. Fa arsalat mongko ngirim ganjen ketok, fa arsalat mongko ngirim sapa imro'ah ilaihi maring muta'abid man muta'abidan jariyatahu ing pembantu wadone imro'ah. Ini orang kaya berarti. Qala dawu sapa jariyatu lahu maring rajul
Inna satemene kita iku nad'u ngundang sapa kita ka ing panjenengan li syahadati maring penyaksian. Ana kiai ganteng disenengi wong wedok sugih ayu ganjeng. Fantolako ngundang, makanya banyak bahasa orang cara menjatuhkan orang-orang itu ya tidak mungkin diundang, maka ngundangnya gak mungkin untuk yang lain, diundang untuk menjadi saksi. Fantolako mongko budal sapa rajul ma'jariyatiha sartane pembantune imro'ah. Fatofiqat mongko mulai sapa jariyah kullama saben-saben melbu sapa rajul baban ing lawang aghlaqat mongko ngunci sapa jariyah ing rajul dunahu ing burine rajul hatta afdha hingga sampai sapa rajul ilam ro'atin maring wong wadon wadiatin kang cantik. Jadi begitu masuk ke sebuah rumah selalu mulai gerbang, orang tadi masuk langsung dikunci, mulai gerbang, habis itu ruang utama dikunci terus sampai ketemu seorang perempuan yang sangat cantik, ilam ro'atin wadiatin indaha iku sartane imro'ah gulamun utawi bayi wabatiyatu khamrin lan kendil khamr. Batiyah itu saya membahasakan rada susah. Kendil itu umumnya kan dipakai untuk minum air. Ini tempat khamr kalau orang di Cina itu terbuat, kalau orang Cina itu terbuat dari labu. Jadi memang bahannya tidak mungkin dari tanah, karena itu akan menetralisir kalau nggak salah. Bahannya memang terbuat dari tumbuh-tumbuhan. Dulu juga begitu. Porselin, makanya bahasanya batiyatu khamrin itu guci. Betul. Saya itu golek bahasa nih, bingung asli. Batiyatu khamrin guci khamr. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah hu ing faqalat mongko ngucap sapa imro'ah lahu. Jadi enggak bisa faqalat hu itu enggak nyambung. Kalau dalam ilmu nahwu itu bukan enggak bisa, tapi perlu infisal. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah lahu maring rajul. Ini sak temene ingsun wallahi demi Gusti Allah mada'autu kali syahadah. Wallahi ini ngapunten tidak selalu bahasa kosam, sumpah. Tiang Arab niku nek ngomong wallahi niku sampun diarteni sumpah. Wallahi niku temen ngoten lho bahasa enggak sumpah tapi orang Arab itu mesti ditanya budal kok wallah. Jadi kaya cangkeme niku langsung wallah niku sudah biasa. Maka orang Arab walaupun itu tidak sumpah, bahkan tidak beragama pun mengucapkan wallah itu biasa. Di sini juga inni wallahi sak temene ingsun temen tidak sumpah mboten. Mada'autu orang ngundang sapa ingsun ka ing sira li syahadati maring persaksian. Walakin da'autu lan tetapi ning ngundang sapa ingsun ka ing sira litaqau supaya jima sapa sira jatuh sapa sira alaya ing atase ingsun. Au tasroba utawa ngombe sapa sira min hazil khamri saking inilah
khomer au taktula utawa mateni sapa sira hazal hulama ing ikilah bayi. Pilihane iki wong wedok sudah mempertimbangkan imane Pak Yai ini. Ustadz muda, ini bahaya, ustadz muda viral, ngetren, ngundang untuk berbuat zina. Ini orang gak sembarangan. Saking senengnya ambek ustadz muda ini memberikan pilihan yang benar-benar susah. Saya ngundang pentat ini, mang aku ngomong tadi saksi, enggak bojo aku. Tujuannya sampean, aku kepingin ambek sampean. Nek ngono tok, pasti ustadnya gak gelem. Enggak apa. Oke, kalau enggak mau pilihan lain, wis tah sampean ngombe khomer ae sak sloki atau membunuh bayi. 3 pilihan. Mateni bayi, zina, minum khomer. Logika ustad, ini logika ustad, kaidah usulnya digawe akhafud doror, sing paling bahaya paling rendah itu apa? Mata ini dosa gawat, zina dosa gede, minum khomer dianggap logikai ustad muda wau ini adalah dosa yang paling kecil dibandingkan 3. Semuanya itu kan dosa besar, dari mulai zaman Nabi Adam membunuh, zina itu kan dosa besar. Minum khomer itu dianggap sebagai dosa yang besar, tetapi tidak sebesar 2 dosa yang tadi. Pilihannya itu, qala mongko ngucap sapa rajul, faskini mongko umbiono sapa sira wadon ni ing ingsun min hadzal khamri saking inilah khamr kaksan ing sak gelas. Wis aku milih kasih saya 1 gelas khamr saja. Fasakot mongko ngombeni sapa imro'ah hu ing rajul kaksan ing sak gelas. Qala mongko ngucap sapa rajul, ziduni tambahno sapa sira kabeh ing ingsun. Diombeni sak gelas, ternyata lho kok khomre enak. Rasane biasa mungkin di mana-mana lah. Ustadz muda lugu gak tahu ngombe khomer. Maka ketika minum khomer, kalau orang biasa mungkin gak mabuk, ini berhubung orang gak pernah tersentuh dengan khomer, begitu kena khomer langsung nyampe, sehingga begitu minum gliyeng. Ketika gliyeng dia minta lagi 1 gelas lagi lah. Fazatu mongko nambahi sapa wong akeh, tapi kayaknya cuma ini metode bahasanya. Orang Arab sering menggunakan begitu karena di dalam situ hanya ada tiang wedok, maka tambahono maneh hu ing kaksan falam yabroh mongko ora suwe hatta waqa'a sehingga zina sapa rajul ha ing wong alaiha ing atase wong wadon waqatalalan mateni sapa rajul an-nafsa ing jiwa alias bayi wau. Saking minum khomer lama-kelamaan akalnya hilang, maka apa saja yang akhirnya purun zina. Dan ketika sudah zina khawatir untuk apapun itu sudah pasrah sama wong wedon, akhirnya disuruh bunuh, mau membunuh juga. Fajitanibu maka dawai Sayyidina Utsman, fajitanibu adono temen al khamra ing khamar fa innahu mongko sak temene kelakuan wallahi temen la yajtami'u
Saya menggunakan nama wallahi bukan menggunakan bahasa sumpah. Wallahi temen la yajtami'u ora kumpul opo al imanu iman wa idmanul khamri lan kecanduan khamr. Kata Sayyidina Utsman, gak mungkin gabung dadi siji antara iman ambek minum khamr. Illa yushiku kejaba sampai ayah hujan apa ayah hujan yang to metu sopo ahadu masalah sijine iman dan khamr sahibahu ing salah sijine sahibahu ing wong kang duweni iman dan khamr. Tidak mungkin bareng wong lagi ngombe khamr duwe iman. Salah sijine kudu metu. Nek pas ngombe khamr pasti imane metu. Engko kok wis mari ngombe sadar imane mlebu berarti ganti. Ini tidak mungkin bareng orang minum khamr lagi mendem duwe iman. Itu gak mungkin bahasa Sayyidina Utsman. Nek dheweke duwe iman pasti pas lagi gak ngombe khamr. Kuwatire bahasa sekarang kuwatiri pas lagi gak duwe iman ngombe khamr gak duwe iman mati dalam keadaan sedang tidak punya iman. Tambah khamr. Oke. Al-ahkamus syariah pira-pira hukum syariat. Al-hukmu utawi hukum al-awwalu kang pertama halil ayatu ana ta ayat al-karimatu kang mulya iku dalatun nuduhaken ala tahrimil khamri ing atase ngaramaken khamr. Yang dimaksud ayat ini adalah yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir. Zahaba berpendapat sapa ba'dul ulama'i sebagian ulama ila anna hazhil ayat maring sak temene ikilah ayat yas'alunaka 'anil khamri wal maisir iku dalatun nuduhaken ala tahrimil khamri ing atase ngaramaken khamr li annallaha ta'ala karena sak temene Gusti Allah taala iku zakara nutur fiha ing dalem ayat qaulahu ing dawuh Gusti Allah qul ngucap sira fihi ma ing dalem khamr lan maisir ismun utawi dosa kabirun kang agung kang gedhe wa qad harrama lan teman-teman ngaramaken sapa Allah Gusti Allah al isma ing ism biqaulihi kelawan dawuh Gusti Allah innama harrama rabbi al fawahisha waunya dihilangi. Ini ayat tidak ala shawab langsung saya cek ke ayatnya innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma baton wal isma al-a'raf ayat 33. Innama harrama sak temene ngaramaken sapa rabbi pangeranku al-fawahisha ing pira-pira perkara kang jember marupane barang zahara kang pertelo minha saking fawahish wa malan barang batona kang gak jelas kang gak ketok apa fawahish wal isma yang di wal ismalan isam. Menurut pendapat sebagian ulama ayat yas'alunaka itu wis dari awal wis haram karena di sini sudah ada kalimat ismun kabir. Niki pendapati wahazihi utawi ikilah pendapat iku ikhtiyarul qadhi Abi Ya'la pilihane qadhi Abi Ya'la. Qala dawuh sopal Qurtubi Imam Qurtubi fi hazil ayat. Beda lagi sama sebagian besar ulama. Sebagian besar ulama termasuk diantaranya Imam Qurtubi
ayat ini tidak mengharamkan khamar, tetapi qala dawu sopal Qurtubi fi hazil ayat ing dalam ikilah ayat iku zammul khamri. Ini ada yang perlu ditambahi, ngapunten lumayan panjang. Iku zammul khamri nyacat ngarani Allah al khamra ing zam ngarani Allah khamr. Fa ammat tahrimu mongko anapun pengharaman fayu lamu mongko den weruhi apa at-tahrim bi ayatin ukhra kelawan ayat kang liya hiya iku ayat iku ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsum min amalis syaitan wa ala hadza lan ing atase iki pendapat iku ing atase iki pendapat aksarul mufassirina utawi ake-ake pendapate ahli tafsir. Jadi ahli tafsir karena niku wau menggunakan metode ayat mana yang pertama turun dan metode ternyata pensyariatannya bertahap, maka ahli tafsir sebagian berpendapat ayat ini tidak menyebutkan pengharaman tetapi menganggap bahwasanya khamr dan judi adalah sesuatu yang jelek. Satu lagi ikhtalafa berpendapat sapa ulama fi ta'rifil khamri ing dalam definisi khamr ma utawi apa ya khamr. Ini khamr itu apa? Al-hukmu utawi hukum asani kang kedua ma utawi apa hiya ya ma iku al-khamru utawi iku al-khamru khamr hal hiya ana ta khamr iku ismun jeneng likulli muskirin maring saben-saben minuman perkara kang mabukaken. Ikhtalafa berbeda pendapat sapa ulama fi ta'rifil khamr ing dalam definisi khamr ma utawi apa hiya ya khamr. Wa qala lan dawu sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah al khamru utawi khamr iku asyarabu minuman al muskiri kang mendemaken min asiril inabi saking peresane anggur fakot. Menurut pendapat Imam Abu Hanifah, khamr itu hanya perasane anggur. Selain anggur tidak disebut khamr. Wa ammal muskiru lan anapun perkara kang mendemaken min ghairi saking sakliyane inap kasyarabi koyok minuman minat tamri bukan tamari minat tamri saking kurma. Samari juga boleh sebenarnya. Buah-buahan wasyairi lan gandum. Bir di negara barat itu bukan kurma ataupun anggur, tetapi dari gandum, kalau nggak salah sejenis gandum. Falayu sama mongko ora den arani opo syarab khamron ing khamr bal yusamma balik den arani opo syarab nabizan ing nabiz. Beda bahasanya. Wahadza utawi iki iku mazhabul kufiyin, pendapate imam ulama Kufah, wan Nakhai lan Imam Nakhai wa Tsauri lan Sufyan Ats-Tsauri wa Abi Laila. Wa zahaba pendapat wa zahaba lan berpendapat sapa al-jumhur sebagian besar ulama Imam Malik wa Syafi'i wa Ahmad ila annal khamra maring sak temene khamr iku ismun jeneng likulli syarabin maring saben-saben minuman muskirin kang mendemaken sawaun iku ana iku padha kana ana apa syarabun muskir min asiril inabi saking persane anggur watamari lan kurma wasyairi lan gandum au ghairihi utawa liyane kabeh wa huwa iki iku pendapat iku mazhabul jumhurul muhaddisin pendapati sebagian besar ahli hadis wa ahlul Hijaz lan penduduk Hijaz.
Menurut pendapat sebagian besar ulama, semua minuman yang memabukkan, bah ketan ireng, bah opo, itu termasuk khamr. Hujjatul Kufiyin wa Abu Hanifah. Argumennya penduduk Kufah dan Abu Hanifah. Ihtaja berpendapat sopo al-Kufiyuna, ulama Kufah, wa Abu Hanifah lan Abu Hanifah, bi annal al-anbiza kelawan sak temeni pira-pira nabiz la tusamma ora den arani opol anbiza khamron ing khamr, wala yusamma lan ora den arani khamron ing khamr illa syai'a kejaba suwiji al-mustad illa syai'u kejaba apa illa syai'u kejaba suwiji-wiji al-mustaddu kang den kerasaken. Jadi bukan min aswiril inabi saking peresane anggur bil lughati baik secara bahasa wa sunnati lan hadis. Anggur diperes, apakah itu khamr? Tidak, tetapi al-mustaddu yang dikeraskan, apa bahasa, difermentasikan, baru itu bisa disebut khamr. Hujjatul jumhur, pendapatnya jumhur. Wastadalalan berpendapat sopol hijaziyuna, penduduk Hijaz, Mekah, Medina, wa jumhur ula fuqaha lan sebagian besar ahli fikih, ala anna kullu muskirin ing atase sak temeni saben-saben kang mabukaken iku khamrun khamr bima kelawan barang yali kang bakal nuleni. Awalan pertama hadisu Ibnu Umar, hadise Ibnu Umar, kullu muskirin khamrun, saben-saben kang mabukaken kang mendemaken iku khamr. Wa kullu muskirin lan saben-saben kang mendemaken iku haramun haram. Lim aibon, bahasa kasarane, sapa sing mabukno Mas ya lim aibon. Waktu itu kan ditanya juga lim aibon, terus nopo kalau wingi kecubung. Itu memabuk, selama itu memabukkan maka itu disebut khamr, dan setiap yang memabukkan itu haram. Ini pendapat sebagian besar ulama. Sanian, berdasarkan hadis. Sanian hadisu Abu Hurairah, hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Al khamr utawi khamr iku min hataini syajaraitaini, saking ikilah pohon luru. Wa asyarolan nunjuk sapa Kanjeng Nabi, sepertinya saya belum ngecek hadisnya, tetapi logikanya nggak mungkin dawuhnya Abu Hurairah. Wa asyarolan nunjuk sapa Kanjeng Nabi ilal karomati, maring jenis pohon. Jadi ini ismul jinsi, menggunakan tak, ilal karomati, maring jenis pohon anggur, wan nakhlati lan jenis pohon kurma, apa namanya, enawi, apa jenisnya itu kan berarti pohon kurma itu yang sejenis, termasuk kelapa, aren dan sebagainya, itu jenisnya sama dengan pohon kurma. Nakhlah ini nama jenis pohonnya. Salisan dintekno sekalian, hadisu Anas, hadise Anas bin Malik. Hurrimat al-khamr, hurrimat dan haramakan opal khamru khamr, hina hurrimat nalikane dan haramakan, wa ma yattakhidhu lan ora jupuk minal a'labi saking pira-pira anggur sapa illa qalilun kejaba wong titik. Wa amatu khumrina lan umume khamr kita iku albusru, kurma mentah, wat tamari lan kurma mateng. Jadi kata Anas bin Malik, dulu zamane khamr, zaman mulai diharamno, sing ngombe khamr yang terbuat dari anggur itu cuma sedikit. Bahasa kasaran iku wong sugih-sugih tok.
Sebagian besar orang bikin khamr zaman itu terbuat dari kurma. Mungkin jenis secara, kalau kurma muda ya kayak aren begitu, mungkin ditiriskan dan sebagainya. Robi'an, hadis Ibnu Ammar, hadisnya Abdullah bin Umar. Nuzila dan turunakan apa tahrimul khamri, pengharamane khamr, yauma nuzila ing dalam dinane den turunaken wahya utawi jenise iku min khamsatin saking 5, minal inabi saking anggur, wat tamari lan kurma, wal hintoti lan gandum, wazurroti lan jagung, wal khamru utawi khamr iku ma khamara, iku ma barang khamara kang nutupi al akla ing akal. Pun intinya sebagian besar ulama berdasarkan hadis-hadis semua yang memabukkan adalah khamr, walaupun itu lim aibon. Pun kok menawi wonten pertanyaan monggo. Mungkin hubungannya dengan fikih dimaknai najis, najisun, dimaknai najis. Artinya khamr itu najis kalau itu berupa cairan. Nah, bagaimana dengan berupa yang serbuk atau sesuatu diambil uang? Apakah hukum kenajisannya itu juga berlaku seperti mana barang cair? Gimana? Pada dasarnya di dalam kalimat rijsun, pada dasarnya itu kan memang najis ketika dikonsumsi. Tapi apa yang najis ketika dikonsumsi akhirnya berefek ke najis ketika belum dikonsumsi, sehingga para ulama memberikan pendapat khamr itu najis yang berefek terhadap ngapunten mungkin salah fokus atau berefek pada mempunyai salah pendapat atau pendapat yang menganggap bahwasanya khamr itu identik dengan alkohol, sehingga alkohol itu khamr karena di sebagai bahan yang menyebabkan bahannya khamr yang kapasitasnya kandungan khamr itu kandungan alkoholnya tinggi, sehingga akhirnya alkohol dianggap sebagai bagian dari khamr dan najis. Hubungannya akhirnya setiap yang mengandung alkohol dijadikan hukum najis, sehingga minyak yang disemprot dengan ditambahi alkohol dianggap itu najis. Niki kenapa ada orang ojo nggawe minyak wangi sing ditambahi alkohol, mengambil pendapat bahwasanya kandungan khamr adalah alkohol. Nah, untuk mengantisipasi orang-orang zaman sekarang tidak menggunakan alkohol, tapi etanol, walaupun ya bodoh-bodoh hai. Bodoh-bodoh hai. Intinya sebenarnya alkohol kalau di Arab sendiri pun beda. Alkohol itu ada kohol tibi, alkohol yang dipakai untuk kesehatan. Alkohol yang 70% itu kohol tibi, ya tidak najis. Jadi bukan alkoholnya, tetapi memang khamr. Kalau memang alkohol itu dipakai untuk minum khamr, maka itu menjadi najis. Jika tidak, nggih mboten. Sama dengan serbuk, ketika serbuk itu
narkotika yang lain, ganja, kalau memang niatnya dipakai untuk ganja, ya akhirnya ya najis. Tapi ketika barang yang sama dipakai untuk, saya ingat orang Lampung itu ganja itu dipakai untuk masak nasi, dipakai untuk jangan. Saya punya temen waktu itu ganja itu nang Sumatera cak gawe jangan, tutup gawe mabuk. Ya enggak najis, tapi ketika memang dikeringkan dan sengaja dikonsumsi, maka ini kan hubungannya sama tadi. Khamr itu kan asir, peresane anggur. Jika memang peresane anggur ini nanti difermentasi, diniatkan untuk menjadi khamr, jadilah najis. Tapi jika difermentasi ini beda, untuk tujuannya enggak jadi khamr untuk minum, tapi mungkin untuk yang lain, ya beda lagi. Hubungannya mungkin ini saya ngambil sejarah kenapa sih najisnya itu hubungannya pada dasarnya jember, dan najisnya itu ketika diminum, sehingga produk yang mau diminum pun sama. Maka hubungannya sama dengan ganja yang masih dalam bentuk serbuk atau ngebong, apa bahasa itu apa kalau yang disdot itu sabu. Logikanya ketika sabu dalam bentuk, ketika memang dipakai untuk ngefly, ya najis. Maka ya kalau kita ini para ahli fikih itu kan mengambil hukum yang sangat hati-hati sekali. Sehingga kalau panjenengan satu kamar dengan orang yang nyabu, ya klambine ya keramas, ketika pulang ya harus bersih, keramas, karena mungkin ada efek-efek bekas bajunya ini mengandung asap sabu dan najis. Apakah najis beneran? Wallahu alam. Cuma fikih itu mencari kehati-hatian sehingga sampai sebelum dan sesudahnya pun dianggap sebagai sesuatu yang haram, sesuatu yang najis. Pun nanti disempurnakan sama sahibul tempat wali porong. Saking kula akhiri akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masih bisa menjalankan istiqomah rutinan. Memang insyaallah masih ingat satu hadis, tidak beriman orang yang lagi berzina dan tidak beriman orang yang lagi mencuri. Saya pikir memang dikuatkan hadis tadi, tidak akan bisa berkumpul dua hal yang pendapat tadi. Ketika orang minum khamr dan iman gak iso, karena hadisnya jelas. Orang yang mencuri nggak punya iman, artinya ketika mencuri memang dia nggak punya iman. Ketika minum khamr berarti dia nggak punya iman, nggak akan mungkin kumpul dua hal tadi itu. Mungkin itu jelas hadisnya ada dan bisa dijadikan patokan. Persoalan kemudian najis yang tidak, tadi itu sampaikan Ustaz Arifin, kehati-hatian sih penting. Ya ayolah ditinggal dini gasek ninggal bers ya, ditinggal nonggal titik lah nomor gitu. Masalahnya kok panjang kok, akhir hukum ini sih mengharamkan rokok, paling mengharamkan baku, menajiskan baku. Nah, baku itu najis nggak kalian. Saya rokoknya haram. Nyekel baku tok teko nggone lahan baku sampean mulai adus balian ngono lho. Kalau diperpanjang, muga-muga mawon saged istiqomah. Yang penting niku
bisa istiqomah dan kita bisa menjalankan apa yang ada dalam kandungan ayat ini, dan semoga Allah memberikan kekuatan, memberikan hidayah yang pasti kepada kita. Kita bisa menjauhi hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Tanpa pertolongan Allah kayaknya susah, kita nggak mampu untuk menjauhi hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Al-Fatihah.